looi. I guess this is Honorable Deng Dau Deng Malek, Deputy Minister of Foreign Affairs and International Cooperation, Area MP of Twic East Community. Honorable Deng, cuku lor arëët, baai cï nyuc ku ke dït yïn. Honorable. Honorable, yïn cuku lor arëët. Honorable Deng Dau, patron of the day, Deputy Minister of Foreign Affairs and Area MP of Twic East National Legislative Assembly. Honorable, yïn cuku lor arëët. Guest of honor, Majök Mading Majök Anyaŋ, cuku lor arëët, Honorable. Honorable Kiir Kiir Mayardit, Deputy Mayor of Juba City Council. The protocol remain observed. We also have Archbishop, the former Archbishop of the Episcopal Church of South Sudan. Princess, wek cï liɛɛr arëët. Guest of honor, Honorable Majök Mading Majök. Patron of the day, Honorable Deng Dau Deng Malek. Invited guest, Honorable Kiir Kiir, former Archbishop of the Episcopal Church of South Sudan. Wek nhiaar ku keek, bäk daai ku woi Princess. Ë köölë dhuëëŋ yen ë köölë. Ake nyïïr ke woi, nyïïr ke wut Aŋac, nyïïr ke wut Awulian. Kën a jɔl ke woi Princess. Princess, you are welcome to the stage. Wek cuk ke loor arëët, bɛ̈ndun apiɛth arëët, ku dhiëndun apiɛth arëët. Bɔ̈ ke thïn. Ku jakë dɔc lɔ piny, ke dun lɔ lɛ̈k wei, ke jälun ya cam bï ku gɔl. So, lɔ lɛ̈k wei piny, ke bï lɛ̈k wei piny, ke bɛ̈i. So, yïn raan de tueŋ, rɔt ë cök, can dï atɔ̈ thapic tënë, ku bï la thuk cïn dï. Wek kɔc röt tueŋ, wek liɛm ke bäk wek cök ɣɔn amath, can wek bï dhiac ke wek la dhuk thïn. So Diŋ, Panan Diŋ Deŋ Acuil, yïn cuku loor, ku yeku nhiaar bä rɔt cuɔt ë thiɔ̈u, can Princess dhuk dhuk ë cïn, yen alë ke yïn bɛ̈i. Kë dhuk piny, ke dhil ku woi Princess, yen abï bäny, ë Panan, dhil de piny, yen abï le loor. Yïn ë cɔl ke woi Princess. Yïn ë cɔl ke woi Princess. Yïn aba dhuɔ̈k DJ ke woi Princess. Number one. Number one. Panan Diŋ Deŋ, ee yïn ke loor yen ë dïnë. So yïn ë kɔc ba lɔ tham tueŋ, bï la thïn, ke dhil bï yïn. Alok. Apuɔc Honorable Ador Thon Makel Ador, kënë Brigadier General Deŋ Athoi, Deŋ Athoi, ku kɔc cath ke wek, wek cuk ke loor. You are highly welcome. Nïn akɔ̈k ba wek cök jɔt rɔt piny, cï jɔt cuɔl, wek jɔt duëër arëët, nïn mac kai. Nïn mac kai, jɔt duëër arëët. Yak wek cök rɔt amath. Oh, Princess. Hello? Request for buk lueel kï, 20 minutes kɔc jal. Ɛn, anhiaar ba cak amut Awulian. Ku ba lim tɔŋ lual Deŋ Athoi aya ɣɔn mïth biäk. Cak amut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku kɔma ke pan. Ku ke. Ya 20 minutes kɔc jal, ka ke tïŋ man ke ma cɔk acï ke bɛ̈n. Ke wek, ku lim ke, ban kaman, ban ke pan. Cak amut Awulian, cak amut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ke thanë bï jam bï duëër, abï ma yen yic. Apiɛth, na cï wo guɛ̈ɛ̈r ye köölë, ke yïn raan kaman bɛ̈n paandu, ka ye päl. Në bï tɔ̈u, cï luɛɛl cï ye lueel, wek cabab në wun aŋäär, ku cabab në wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, apiɛth buk kaman kuɔ, buk ke päl. Kɔc bï tuŋ wek nyïïr kuɔ, ku wek diäär piny kuɔ, apiɛth buk luɔi at both sides. Thank you. Chairman ke community ke youth, aye kɔn, wo bï tɔn abɔi, William ke, bak ke join, ku bak ke panan di del, bak ke dɔc bɛ̈i medani. Mabiör Thɔn Abɔi, ku Isaac Kɔn Dut Kilei, wek kɔc bäk tïŋ, bäk bɛ̈i medani. Samuel Mabiör Thɔn, ku Isaac Kɔn Dut Kilei, ku bäny ke youth cï bɛ̈n ëtënë, bäny ë Duk, Mamɔr Bul Aŋuɔl, Thɔn Dhiëu on behalf of Tui, ku bäny ke counties ëbën, we cɔl wun ke, bäk bäny ke youth bäk ke dɔc join, bäk panan bäk lɔ bei. Bäny ke counties, bäny Nyuak, bäny Dacuek, bäny Ayual, bäny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bäny Adhiɔ̈k, bäny Abel, bäny Ajuɔŋ, bäny Pakëër. We loor keek aya, bï dhil bï bɛ̈i medani. Mamɔr Bul Aŋuɔl. William Kek, bäk we cök dɔc dhil aya, can bäk dɔc bɛ̈n. Dhil. Yen yïn ke ŋa cï, yïn lor ku pan adï yen. Pan acï baai ke riɔ̈ɔ̈c. Ya bɔ̈ në jɔ ca, cɔl Riɛl Piɔ̈u, ya Wulian. Riɛl Piɔ̈u, ya Wulian. Ke dït cï kɔn cal, ee raan cï dït ke ɣɛn dït, ke ɣɛn lɔ ye cal, ye tök. Ë cɔl ya wun Macɔt rin kɔ̈k ke, ë raan wur ë waar arëët ë löŋ kathɛɛr ke. In kul leem ë cɔl ë dïït, ke den ke dïït na kun awan. Ke ka rin ke ka, ke ka cïïl, ke ka wunde, ku ŋaar wan. Tɔ̈ ke rin, ana kï rin receive, ke ka wan, akɔɔr bun kï bɛ̈ɛ̈r wok awok, bun den wok ŋaar wan, bun loor aya dɛ̈ɛ̈r ke ka cïïl, atɔ̈ around, ka bï bɛ̈n, ba cï rin receive. Wek yï ke first class. Lakï thapar ciëën. Lakï thapar ciëën, thapar ciëën, lakï de tɔ̈u tiiŋ thïn, ku lakï thapar ciëën. Tiiŋ ë cath ke musicians ke. Lakï thapar. Panan Diŋ Deŋ Acuil, Macɔt. Jacob, Diŋ Deŋ. Yïn cuk loor arëët, ku woi wun ë William. Wala piɔ̈u yum në ye köölë. Cam piɛth cïn cak, Nhialic ë tɔ̈ kënë yïn. Guest of honor, Honorable Majöŋ Madiŋ Majök. Patron of the day, Honorable Deng Dau Deng Malek. Invited guest, Honorable Pik Pik Mayardit. The former High Bishop Daniel Deng Bul. Ku keek bɛ̈n Panan Diŋ Deŋ Acuil Medanic. Buku loor, ku bï nyuɔɔc Diŋ Deŋ. Timu Diŋ Deŋ Acuil. Yen ke muɔl cä William cï gam ɛn. Amɛth yen. Kë luel yen, mabruk. This We bï röt jɔt Honorable Guest of Honor, Honorable Patron of the Day, invited guests, all the members, ladies and gentlemen. We nhiaar ke bäk röt jɔt, bäk Diŋ Deŋ, bäk loor from both sides. Biɔl Kɔŋɔɔc, röt bäk Diŋ Deŋ, bäk loor. Jɔtkï röt, jɔtkï röt, në yom tiɛmic, raan ë cɔl Diŋ Deŋ. Wut ë Wulë, wut Kɔŋɔɔc, ku ke man nïïm. Cï man ë cï wɔ ye tïŋ. Wek Kɔŋɔɔc, Diŋ acï kɛ̈n wek kɛ̈n wek da. Ëtënë, abï wek dhil, abï wek kɔc dïït. So, ya nhiaar, bäk keek pär, ëtënë të cï ke cök. Diŋ acï bɛ̈n ke pan ke Kɔŋɔɔr ëbën, ku pan ë Greater Bor ëbën. Aye ciɛ̈t ke bï bɛ̈n wën ke yen, ku pan ë ke rou. Ka cï bɛ̈n ke pan ë ke Kɔŋɔɔr ëbën, so pan ë ke bï ëbën. Akɔɔr bäk pär, bï nyuc. Agut cï tënë yïn Diŋ Deŋ, yïn cï duɔ̈n bï bɛ wïïc tënë. Yïn bï nyuc tënë, ku bï jɔ ya, Princess ku first class, ke ka bï jɔ lɔ në ɣän kɛn ke nyuc, ku yïn Diŋ Deŋ yïn bï nyuc. Thank you so much. Wɔ bï jɔ nyuc piny. Wɔ bï nyuc piny. Wɔ bï jɔ nyuc piny. Princess. Wɔ bï jɔ nyuc piny, Princess. Kɔc man wɛ̈i kek. Biɔ̈ɔ̈r Awulian. Biɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ. First class. Aiwa, aiwa, DJ. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ bï la diu, wɔ bï gɔl. Raan cï tëde nyuc yom, raan cï tëde nyuc yom, yïn diɛm ba la diu duɔ̈n kɛ̈c yïn thïn. Patron of the day, Honorable Deng Dau Deng Malek, Area MP of Twic East County to National Parliament, Honorable Majok Deng Majok Anyaŋ, Chairperson of Twic Community and the very honor, guest of honor of the day, Honorable Thiik Thiik Mayardit. Kë kï mɛt wɔ nïïm wɔ baai, aba lueel ku bï jɔl lɔ̈ŋ thïn. Ee miɛt piɔ̈u, ee raan cɔl Jacob Diŋ Deŋ Acuil, yen acï diɛɛr cak, diɛɛr ke 12, rin ke wut Awulian. Ku ciëk keek ke jɔl riɛɛr piɔ̈u de Awulian. Yen alɔŋ munasaba yen acä Awulian lueel ke diɛɛrkë. Abï wok ke Diŋ cɔɔl bï ke jɔ bɛ̈n ker bï Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ ke piŋ, ku bï Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ ke jɔ gäm wɔɔk. Ku buk ke jɔ lööm ke kakuɔ ke woi wut Awulian. Kë ya cï bï la tueŋ, ke protocol aye jam, ee diocese Nyuak yen ka bɛ lieu thok, lakin our bishop acï tɔ̈ on the land. Baba, Daniel Deng Bul, yïn ba lim rin ka Awulian ku rin ka wut Kɔŋɔ̈ɔ̈ŋ, ba barnamij ba lieu thok ë wɛ̈t Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Dhuëëŋ ë ca tïŋ acï wek jök cök arëët. Ku ka kaar bäk kaam thiin bäk yiën Nhialic, acan bï dhuëëŋdun bï Nhialic bï thiëëi. Ku aye dhuëëŋ looi ke ke mit piɔ̈ɔ̈th aye Nhialic aye ke thiëëi. Ku cak nyuɔɔth akaalë, cï Diŋ Deŋ acï geer, acï cak week, we ya Awulian ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ye we ŋɔ̈ɔ̈r akan. Ke na ye cï meth, acï meth cï we cak kan. Ke na ye ɣɛn ë raan Nhialic, ke yen ke jam, yen Nhialic jam, ke jam raan. Ëmɛnë, acï Nhialic jam në yeyic. Kënë ka bäk lööm we ya Awulian wën Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acï bï lööm ke ye diɛt ke cï ke cak. Anɔŋ kɔ̈k dït cï ke cïn ke jam, ku ke käk ka kɔɔr bï ke jɔ waar yiic. A waar ke yiic në piɔ̈n de Nhialic, ku ka cï ke waar yiic në piɔ̈n de raan. Ke we woi thïn në Nhialic, ŋa jam në yethok. Ku na jam Nhialic, në raan töŋ cï cɔɔl Diŋ Deŋ, ke kënë aka bäk deet yic we yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku Awulian bï we kɔc kɔ̈k bäk ke piɔ̈ɔ̈c. Pinynɔm, ee raan tök ke ye Nhialic cɔɔl, ku ben kɔc luɔk. Në ye piny rɛɛcdan tɔ̈ wo thïnë, ke yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku yïn Awulian, kë cak jɔɔk, Ee dɔ̈ɔ̈r ë ka cäk bɛ̈i. Ee dɔ̈ɔ̈r ë ka cäk bɛ̈i. Miɛt piɔ̈u ke ya dɔ̈ɔ̈r. Miɛt piɔ̈u ke ya Nhialic. Miɛt piɔ̈u ke ya nhiëër. Nhiëër cï we röt nhiaar, we ye Awulian, we në Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cï röt nhiaar, ku we cï Diŋ Deŋ, acï we rek. Kë ba lueel kë ya kï lɔ̈ŋ gɔl, acan ɣɛn, an cï bï kɔɔr ba bɛ jam alä, an ë jam röl Nhialic. Na la cakë bɛ cɔl alë an cï jam, kë ka ba lɛ̈k week, we yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wa Awulian, thiëëk acï lɔ nhial. Awulian wën ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek aa kɔc ŋɔ̈ɔ̈r thiëëk nɔm piny, cän bï we kuany cök. Gälkë we ya Awulian wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acan bï nyïïrkun ku dhäkkuɔn bï lɔ biic, agoku naŋ kɔc. Wɛ̈tdiɛ̈n alɛ̈k week, ke ya raan dït duɔ̈n, ku ya raan de kanitha. Nyïthii kuɔ cï man nhiɛt cï wek tïŋ ke princess, ka juëc kek akënë ke thiaak. Ku jɔl aa first class, ka juëc kɔ̈k akënë ke thiaak. Bï ke thiaak nɛn. Ajam de duɔɔr në ka cï löŋ lueel ɣɔn. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn ke këriëëc gɔl ku bï kuany cök. Ajäŋ ë bɛ̈n jam ë cak ë nyïïr thiaak keek ɣɔn cï baai riääk. Aa mïth ka Ajäŋ, kek acï baai bɛ̈n thɔ̈ɔ̈r wään. Märken acï ke tïŋden bï jal aa lueel wäär, ke ke cï dhiɔp. Yɔŋ wei cï gɔl wɔ ya Awulian ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee wɛ̈tdï kan, läŋku. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, wun ë Bɛ̈nydït ë Yecu Kërtho. Ca lueel, na cï kɔc kaarou cïk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku na ye kɔc diäk ku rou ku cïk mat në wɛ̈tdu, ke yïn tɔ̈ në ke ciɛl yic. Nhialic në ye kööl ë wo cï ciin ku cuk tïŋ, në kë cï awundu Diŋ Deŋ cï looi, cïn Awulian ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r cïn ke mat yiic. Ye Nhialic, nyɔk jam, yïn ë jam në kɔc yiic, nyɔk jam bï ke kɔɔrkë, bï kë kën ke tïŋ, bïk tïŋ. Kë ŋoot ke mec, kë kɔɔr bï bɛ̈n në keyiic ke kɔɔrkë. Na ye yïn Nhialic yïn cï jam, ye mɛnh awundun ë thok, ke yïn läŋku në ye kööl ë Nhialic, ba dɔ̈ɔ̈r ku thiɛɛi ba yiën keek. Agokï paandan de Junub Thudan, paan Bor alɔ gut, agokï ŋɔ̈ɔ̈r. Bï ŋɔ̈ɔ̈r në nhiëër ku thiɛɛi, bï ŋɔ̈ɔ̈r në dɔ̈ɔ̈r, ku bï ka juëc bï kek jam. Ka bï ke lueel, ye ke lueel ke diɛt, ye lueel keek në ŋö? Ke thiëi keek Nhialic. Yï cuk thiëëc ku yï cuk nööm. Ye thaak kan, thiëi awundu Diŋ, bï jam nyɔk, na ye yïn cï jam në yeyic, ke cɔk jam, yïn Nhialic, bï kɔc kɔ̈k, bï kɔc piööc në yen, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Në ye mɛɛn, ke Deŋ Acuil, Deŋ Diŋ da Kon Awan, mɛn yen wun raan në kë looi në ye köölë, acï lui arrive, ku ayok kɔɔr buk welcome, bï lɔ tëde nyuc en thïn, baden wo jɔl a program da ye. Wek diäär ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bäk të tɔ̈u riäi thïn, bäk bɛ̈n Deŋ dït, bäk bɛ̈n escort, tëde bɛ̈n yen bɛ̈n nyuc thïn. Gäk we cök, gäk we cök. Wek diäär ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, gäk de të jai nɔm, gäk pär, bï riäi jɔ cath. Yen ke Deŋ Acuil, të tɔ̈ në ye riäi thïn, acï aa raan dït. Acï cath, të tï acï löŋ, bï bɛ̈n të bɛ̈n yen nyuc thïn, so bï riäi bï bɛ̈n. Ai cɔl Deŋ Malar Wan. Deŋ Acuil. Deŋ Acuil na Kon Awan. Ano Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔl. Alari. Yïn ke wun Diŋ Deŋ. Deŋ Maŋar Ŋuan. Kë cak de riɛl ë tï, yen ke wän looi bï kɔc kɔc. Yen dït dït. Ya family ke dït. Kë diɔ̈ɔ̈r aŋac, we cuk kek lec, cak Deŋ dït cak escorted. Shukran. Ku we bï nyuc piny, ku ba ŋak yic ku la tueŋ. Rin ku wun ku waa ku jɔŋ yic. Ɣɛn a raan jam rin an cɔl Atem, Atem Biöör Atem. Yïn Diŋ Deŋ. Diŋ Deŋ Cuny. Jän kënë tï wek kɔc juëc ke. Yïn Diŋ Deŋ, tim awën dï yen yïn. Tim awën dï yen yïn, ŋa mɔ̈th ca wul en amɔ̈ɔ̈th kënë. Ku kë tɔ̈u thïn ke ye wɛ̈ɛ̈r ŋö lueel na ye bishop ëtënë. Ŋö lueel babada. Ka wul en ëbɛ̈n ka mäth thïn acïn raan bï dɔm cin ke kɔc juëc ke, ku acï mɔ̈th ëbɛ̈n ye tim. Tim ca yen en ë tim de pïïr cï kɔc ke cin dɔm, aya lueel yen mɔ̈th awädhie we wunda. Kë rou, ɣɛn an bɔ̈ lɔ, an cuk man thiin aya bɔ̈ Uganda. Yïn Diŋ, kë cɔl jɔ dhïïr rot. Aya ŋänyda, ëŋa cɔl jɔ dhïïr rot. Acan bï bä welcome, ke ya tɔ̈ thïn, acie Deŋ dïn Bakër. Yïn aŋänyda, aŋänydït wuɔ̈ɔ̈r tan. Yïŋa, yïŋa? Yïŋa kënë? Yïŋa, yïŋa? Yïŋa kënë? Ee, yɔm në wä, yɔm në wä, yɔm në wä. Yɔm në wä, yɔm në wä, yɔm në wä. Yɔm në kï baai buk lueel wadë. Yɔm në wä, yɔm në wä, yɔm në wä, yɔm në kï, yɔm në kï baai buk looi wadë. Baai buk looi. Baai buk looi. Abï ŋa lɔ aa? Abï ŋa lɔ aa? Yɔm në wä, yɔm në wä, yɔm në kï, yɔm në wä, yɔm në kï, baai buk lueel wadë. Anan la cɔt cɔt. Anan la liu. Aŋai wun ë wo jeri jök. Yek dɔrɔ ya bï wo kuur bï nyaŋ. cɔk cɔk, kaŋ lɔ diu, ë cɔk, ë cɔk, ë cɔk, naŋ ŋaŋ wun ë wɔ jɛ dï cɔk ke. Nhial cä kɛɛr ëbën, ke kɛɛr kedhie. Acaŋ bä ku yen bï ke piŋ. Ɣɔn ë ɣɔn, an, ka kɔn en gɔl. An, ka kɔn kɔŋ ŋɔŋ piɔ̈ny. Ë kë jɔ yɔc cuk lë kööl yïndï. So, mabruk yïndï, dia jɔ jɔ bɛ̈k. Thank you. Diäk Bakir. Bäk ke nyuɔ̈c. Chairperson. Diäk Bakir, we cuk ke loor, bäk bɛ̈n. Yen. Bɛ̈ny Deŋ Dan Deŋ Malek. Yen, bɛ̈nydït dan ë köölë. Ku bɛ̈ny Majöŋ Madiŋ. Yen, guest of honor today. Ku Thik Thik Mayar. Ke ya wa mayor, ku ye jiɛɛm dan cï wo piɛŋ wei. Ku bï ya kɔc cï guiir kedhie, nɛŋ youth leadership ke diäk, nɛŋ Duk, tɔ̈u Mamɔɔr, Jam Jur, baŋ de Bor South, Thɔn Dhiëëu, ke tɔ̈u ke bɛ̈nydan de youth. Bɛ̈ny de ŋuɔ̈r kedhie, especially bɛ̈ny de wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔn dut ke lei. Ku kɔc kedhie, kɔc cï guiir në ye kööl wei, cak ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, wek cuk lec arëët, wek bï jɔl a nyuc piny. Ke protocol tɔ̈ tëden wën yen cän ë jiɛɛr thïn. Kë yen cï wo mat nïm në yekööl ë we baai. Yen ë ka kaar, acan bä lueel në nyin de cä gɔm de Awulian. Ku nyin de Awulian yic, bï kɔc dït kɔ̈k bïk thöl lë, ke yen, kë cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈i, kenë wut Awulian, ku jak jirɛɛnken, ku kɔc ruääi kenë keek në yeköölë, yen ke kë kaar bä guiir. Yen kënë agɔl rɔt në pɛɛi ëtök. Yen ke cï raan cɔl Diŋ Deŋ. Diŋ Deŋ Acuil yen panan cï wo mat nïïm. Yen ke cuk cɔɔl kenë guest artist today. Yen ke cïn bɛ̈n bɔ̈ jiɛɛm kenë bɛ̈ny de mïth ke Awulian, yen ɣɛn. Acï wël lueel, acï wël, acï ke lueel ke diäk, ku ke wël ke diäk acä ke bï jak. Cän ye Diŋ acï bɛ̈n në medan yic në yeköölë, ka cïn kë bän këde bɛ lueel thani. Ee kë cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r looi, ku të cï wut Awulian bɛ luɔi yen, yen ke kë bä lueel. Yen bɛ̈ny Diŋ Deŋ acï bɛ̈n në pɛɛi ëtök, ku bɔ̈ ku jiɛɛm, ku lueel Mabiöör, ɛn bɔ̈ tëde yïn ke yï bɛ̈ny de mïth ke Awulian. Ɣɛn acï diɛɛr cak, ku diɛɛr aa dhetem. Diɛɛr ke cak cak. Ku ɛn bä thok waar le cän diɛɛr acï bɛ dhetem aa 12. Lueel yen diɛɛr cïn ka ke cak ke ya panan. Ku na ja tïŋ ke guɔ ke yöök ben diɛɛr ëbɛ̈n aa lɔ Awulian. Guɔ kɔc ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r guɔ kek approach ku luɛl keek ke kar, diɛɛr cïn ka kar ba kek launch. Go luɛl week, yïn Diŋ yï, ye diɛɛrku ba ke ke nɛn. Go luɛl ka ya kɔɔr ba ke launch ku keek kedhie aa diɛɛr ke Awulian. Go wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r go wɛ̈r wut go lueel, lueel yïn Diŋ yïn raan tök. Yïn cï lë bä diɛɛr ke Awulian ba keek launch. Bä wut jɔl cool yï nɔm, raan tök acï wut cɔɔl. Yen diɛɛr, na yek diɛɛr ke Awulian cï man cïn ë cak, ke diɛɛr alɔ keek dhiäl Awulian. Bï Awulian en jɔ yï la yen go ahead. Ba ke jɔ bɛ launch. Abuk jɔ bɛ tïŋ wo wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na ye we tïŋ raan tök acï lëu bï wut cɔɔl enɔm, ke wo bï jɔ nyuc ke wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ wut Awulian jɔ bï cɔɔl. Ku yïn man ë diɛɛr, acï ke lui launch, lɔ tëde Awulian. Aröt jɔ jɔt acï bɛ̈ny de youth, ku jɔ ya cabamde, a jɔ bɛ̈n. Kënë acï wut Awulian, acï bɔ̈ ku jɔ thiäl wut Awulian. Në diɛɛr ë bɛ̈ny Col Biaar, Col Biaar Ŋaŋ, ku kɔc mɛ̈n tɔ̈ Awulian. Kënë acï ye jɔ juiir ku jɔ lueel yen diɛɛrke, abuk keek launch, ku wo bï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, abuk cɔɔl, na ye diɛɛr kakuɔ, ka cïk ke ben lɔ launch, abuk ke launch. Kënë ka cï wo mat nïïm në yeköölë. Yen ë dï cï rɔt looi ke pɛɛi nïn 27, pɛɛi de bɛ̈t, ke yen wo cï raan ŋuɛ̈nda, ke raan ŋuɛ̈n de paan Junub, ca gɛɛr Atem në Biaar, ë nyin bɛ̈i jäl, ke kɔc cï ke nïïm määt. Kɔn ë dut kë lei ke bɛ̈ny de mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ɣɛn, ku kɔc tɔ̈ kenë wook, we call off the meeting, ke wo cï bɛ̈n ëtënë kënë, gathering acï ku bɛ̈i nyaai. Luelku yen acï looi në yeköölë, ca gäi, abuk kɔn la tɔ̈ɔ̈u. Wek baai, wo cï wo nïïm jɔ maan ë yeköölë. Kë ye Diŋ Deŋ, kë ye diɛɛr ca ke wël ke nïïm Awulian ëbën, wek wut Awulian abï Diŋ Deŋ abï jɔ lɛ̈k week. Kë ye Diŋ Deŋ ye lɔɔr abï lɔ piööny, abï wut Awulian aa piɔ̈ɔ̈ny ëbën, abï ya cïn de raan cï list dɛɛt riɛn, abï lɛ̈k week yadë. Kënë ka mɛr wo nïïm kë bä mar. Kënë acuk bï tïŋ ke kën diɛɛr ke Diŋ yetök. Kë loi rɔt paan ë Junub mɛn abï kɔc ŋuɛ̈n ke hukuma bï ke lueel ë. Kë cɔl dɔ̈ɔ̈r apiööcë, kë cɔl peace apiööcë mɛn bï lɔ në kɔc yiic kedhie. Ye ka den ka ye ke cɔl national dialogue. Kënë abuk lööm ke element of peace through music, yen acï wo maan nïïm në ye köölë. Wɛ̈t akër, Deŋ Deŋ yïn cï wo luɔ̈i. Kë lëu buk jɔ yiën yïn, acï bï tɔ̈u ke dït arëët. Ee wɛ̈t Nhialic wën cï bishop lueel, yen ka bï tɔ̈u kenë yïn. Na yen jam yiic, yen Nhialic, ke kënë abï lɔ tueŋ. Can kë ca yiën wɔɔk acie kë dim, kë cɔl dim, acie dim. Ku ka buk ke yiën yïn ye köölë, gɔl nyïïr ke princess. Ku jɔ ya diäärken, ku kɔc ŋuɛ̈n ka Awulian, ku raan dɛ̈ɛ̈r bï nɛ̈k kë gɛm, gɛm wut Awulian, abï lɔ thuk, miäk thii abï thuk. Lakin diɛɛr abuk ke ker agut en athɛɛr. Bï Nhialic abï yiën yïn. Na nɛŋ ke gam në nyin de youth, nyin de kɔc ke youth, ku de ke gam, ke nyin de mïth ka Awulian, lɛi de mïth ka Awulian, aca yiën yïn ye köölë, në rin ke Wun, ku Wä, Jɔŋdït Lajik. MC Lual Deŋ Akoi, baŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ba cɔl. Thanks so much, Abil Mayardit. Në ye mɛn, kë loi ku në ye köölë acï lueel already. Ë sharing kam yï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kën wut Awulian. Ke MC lɔŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke wek kamaan kuɔn kääc, wek ca keek leec, ku kë lë kaar ba lɛ̈k wek, wek mïth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, diäär thii ku nyïïr ku cabap, ya röt nhial ca kamaan cï nyuc. Në ye mɛn, kë raan bï bɛ̈n, lɔŋda ë bɛ̈ny cabap, either kɔn dun gɔc, ku before kën kɔn dun gɔc bɛ̈n, ke wɔ nɛŋ artist, bï din tök bï bɛ̈n tääu, ben bɛ̈ny de cabap de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ben ë bɛ loor. Thiɔ̈k, Panan Ŋök. Panan Ŋök, are you ready? 1 second, otherwise, dhaman alɔ. Alec, Ŋök de Kuɔl Agaraŋ, acuk yiën 50,000. Aye raan fanan, ke yen ee cï Ŋök de Kuɔl Agaraŋ, ee wun cɔl Anyaŋ, yen acï Ŋök Kuɔl Agaraŋ cï cɔl, Isaac Kɔt, mɛn Abuëŋ. Rin cï ka wun cä ke piŋ an cɔl Ŋök Kuɔl. So, acïn këdït ba luel. Wël diäär atɔ̈ dit yic ëbën DJ. Yïn akëër biaar, ku tɔ̈ kë yï bär. Yïn alɔn col, ku tɔ̈ kë yï bär. Tiŋ ke nyiɛɛŋ, akɔɔr wek ëbën. Nyïïr ka Juɔŋ Naar, duɔ̈kkë jiën, please. Duɔ̈kkë jiën, duɔ̈kkë röt ciëën. Duɔ̈kkë röt ciëën, we bï kek cɔɔl. Duɔ̈kkë jiën. We nyïïr ke mac mac yic, ku diäär ke mac mac yic, duɔ̈kkë jiën mïth kackuɔ. Ë dhaman ënë. Ënɔɔnë raan kuc ɛn an, nyan, an, cɔl Nyankiir, Nyankiir dun gɔc, an, Nyanken Isaac Kɔt. Anyaŋ yïn lieu thok tënë, ke yïn ke ɛn Nyankiir, ka yïn nyan Anyiɛn, yïn ca lieu thok në 100 dollar. patron of the day, invited guests, my fellow youth leaders, kɔc dït ke baai cï bɛ̈n, shabab ku diäär, wut Awulian, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ruɛɛikë ku jirɛɛnken, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Jäŋdït. Aa raan kääc tënë, ɣɛn ë cɔl Isaac Kɔt Kɔn Dut, nyin jam an thïn, ee nyin ë shabab Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee bɛ̈ny shabab Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn wut Awulian, ku yïn wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ala piɔ̈u yum arëët, ku ɣɛn mit piɔ̈u ë kë cï rɔt looi ë. Kë piath ë bï këde rɔt looi zaman yïn bɛ̈ny. Kën aca nhiaar bï rɔt looi zaman yɛn bɛ̈ny. Alec wänmääth Diŋ Deŋ, ë contribution cï gam, ben Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku Awulian ben ke bɛ̈ɛ̈i tök. Ee yï, alec wänmääth Mabiöör Thɔn Abuɔi, nyin Awulian yic. Ɣɔn en bï Diŋ ënɔŋ ɛn, cï lueel cɔl ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r yïn kɔɔr dam be diɛɛr aba ke lony. Go lueel Diŋ ke diɛɛr, cɔl piŋ diɛɛr. Alɔ ku diɛɛr yu, go lueel diɛɛr aa diɛɛr ka Awulian ëbën. Go lueel yïn Diŋ, diɛɛr acuk ke bï cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r abuk ke kɔn lɛɛr Awulian. Acä Awulian ë lueel, ke buk ke lony, ke ka buk ke bɛ̈ny jɔ lony. Lɔ cï wo lɔ Awulian, aka kënë yïn Awulian. Wek baai, këdït ee kënë acie diɛɛr. Ee kë tɔ̈ bï ë jur yic, ë kaam yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r kenë Awulian. Kë nhiaar raan kënë kï. Aka bï raan ëbën bï tïŋ man adekë yen acïn kë tɔ̈ kaam yï Awulian ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aa ye paan tök. Na nɔŋ raan nɔŋ kë ye lueel, ke yï cï wo tïŋ, wo rɛ̈ɛ̈r ëtök, wo looi ëtök. Kë bä lɛ̈k yïn, yïn wut Awulian, yïn lɛɛc arëët. Niaba tën an shabab Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an lec wänmääth Mabiöör Thɔn Abuɔi. Të cïn kënë lɔ luɔi thïn, ku të cï wek lɔ dhuɔ̈k nɔm thïn yïn wut Awulian. Cï të cïn luɛɛl thïn wën luɛl wek kë piööny Diŋ Deŋ acuil wek abï lɛ̈k wek. Wo tït, ke wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nɔŋ fanan ka Awulian. Bï naŋ fanan bï wo cäk diɛɛr ke 15, ke cie 12, buk tïŋ. Kë rou, yïn shabab, akaar bäk dhil thek. Miäk, or wadä, ë ya lueel kek këda. Ku kë kɔɔr pïïr ëköölë, ë buk wo cin dɔm, ku buk muɔ̈l ë ka ye ke cɔɔi kuɛɛt kuɛɛt thok. Buk röt aa tïŋ ë riɛl ë ŋɛk, ku cuk röt tïŋ ë kënë ke muɔny kë tɔ̈i, ku kënë ke muɔny kë tɔ̈i. Ë ka ka cï wo le tueŋ. Ënɔŋ wek, wek kɔc dït kuɔ, kë ya lueel ë riir baai nɔm, acï tɔ̈u mïth yiic, ya lueel ë tɔ̈u thök yiic ëtën. Because wek aa kɔc tɛ̈ɛ̈u wek kɔ̈th, ku wek aa nɔŋ group cath week. Wek group ke shabab. Ë të ye ke la jam ëbën, acï raan la jam, ku lueel, ye caap, bï ya ŋö? Aye raan lueel ë dɔɔric, këdï bï ya ŋö? Acie lueel caap bï këde ya ŋö? Ee kënë akɔɔr bï wo röt miɛt wei ke kɔ̈th, ku dɔmku röt ke wo ye baai. Riɛl ë baai ë bï kɔc kecin mar. Riɛl ë baai ë bï kɔc röt päl awɛɛc. Riɛl ë baai ë bï kɔc nïm bäth ë kathɛɛr. Riɛl ë baai ë bï kɔc cïï röt lëu man adekë yɛn an, wëndë kë tɔ̈i rɔt kë tɔ̈i. Aliu ka ka cï wo kony. Ka kony wo ke buk röt gam, ke wo ye kuan töŋ ye cɔɔi Tui, ku buk röt gam wo kuan töŋ ye cɔɔi Jonglei, ku wo kuan töŋ ye cɔɔi Junub, ku wo kuan töŋ ye cɔɔi South Sudan. Yen ke kɔɔr pïïr. Ë thök yiic, ë thök yiic, wek we diäär, ku wek we nyïïr, kɔc cï riääk ke dït yic aa week, ku tik, ku meth, ku nya, kek aa mam riääk yic. Aya lueel piny abï run, piny abï run, ŋö go piɔ̈ɔ̈th, piny abï run. Thök yiic, wek shabab Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yes, ca piŋ. Thök yiic, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, anɔŋ wär cï atim lueel wën, Alueel en ke ya dït awut ëkënë. Yen ke të duk kënë yen Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen anɔŋ raan cï ya tueny yen aŋɔdït. Ke ye mim, wëndït, wëndït, wën ë kaai, ee ka juëc aa ye ke guum. Ye gum yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku miäk, arëk ke kudu. Wek Juɔ̈ɔ̈r, acïn raan nɔŋ ater kënë, acïn raan nɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ater kënë yen. In this leadership, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aya thɔ̈ɔ̈ŋ, na dɛk yen Kɔŋɔ̈ɔ̈r akïr kɛn yɔ wut, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë wut, akïr ka be, akïr ke Dacuek, akïr ka Wulian, akïr kɛn raan. Kɔŋɔ̈ɔ̈r athöŋ nɔm kɛn raan ëbɛ̈n. Yen ë ke policy piööcku, na dɛk yen, na nɔŋ të yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r kuɔc tïŋ thïn, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r akïr kɛn raan ëbɛ̈n, acïn të cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r kɔc wäär thïn. Ku wek cakë leec rin ke Nhialic. Wek kɔc bɛ̈n, cuɔtkë röt ciëën. Wek kɔc bɛ̈n, cuɔtkë röt ciëën. Yï ke Princess, ya cï bɛ̈n, cuɔtkë röt ciëën. Ee purta role model, wɔ cï purta dɛ̈t medani. Role model. Yï ke wut Ajuɔ̈k. Shukran. Wek cuk leec. Wut Ajuɔ̈k. Yïn Ajuɔ̈k Naar. Wek cuk leec arëët, shukran for the time. DJ. Wek kɔc cï bɛ̈n, wek buk bï kuɔth rɔt cuɔt ciëën, na cak yï cuɔt ciëën, DJ. Raan wek cök. Aiwa, aiwa, raan wek cök. Wek pɛ̈th ke la dɔ̈k bɛ la wïïr thar. Dɔ̈k bɛ la wïïr thar. La ciëën. Tuɔɔk röt ciëën. Ba protocol tuɔɔk ba ciëën. Dɔ̈k ba wïïr tuɔɔk, ke ba tuɔɔk. Tuɔɔk röt ciëën. Tuɔɔk röt ciëën. Thanks so much. Kë ba lim kïn tɔ̈ kɔc protocol awulian. Ku kɔŋ ŋɔ, tɛ̈n kɔc shabab, William ke, bäk bɛ̈n tueŋ, bäk kɔc yen tamic. Cï man cï wo bɛ̈n tënë, ke ke cï mandal, ke lui yen. So we William ke röt thiëëc kɔŋ ŋɔ, ku röt thiëëc awulian. Ka cï thak tënë, raan ë tënë cï raan ben ke bɔ̈ tënë raan thuur bï thuur në tï. Guest of honor, patron of the day, invited guest. Wo bï Diŋ Deŋ Acuil, abuku loor, bï diɛɛr ke bï ke tääu. Diɛɛr aa 12, ku title den ë cɔl Riɛɛr Piɔ̈u de Awulian. Honorable Majöŋ Madiŋ Majök, yïn ë raan dït, ku yïn ë mɛnh raan, ku yïn ë Maulana. Aluel Diŋ Deŋ, rit Awulian piɔ̈u. Aba jɔ gam ëlë, rirku piɔ̈ɔ̈th, ka cuku piɔ̈ɔ̈th ril, ye ka cöl ku yïn kï guest of honor. Ba jɔ piŋ baai, ril Awulian piɔ̈u, ka cï piɔ̈u ril. Ku bï kɔŋ ŋɔɔc jɔ lɛ̈k wɔ të cï diɛɛr thök. Diɛɛr ke cï ke gam wɔɔk, abï ke ya kakuɔ, ke wɔ ril piɔ̈ɔ̈th, ke ke piɛth arëët. Jacob Diŋ Deŋ Acuil, yïn cuku loor on the stage. Ŋa tök yen ka thiëëc diɛɛr ke, agut bï ke thöl, ke ye cï bï tök. Na dhaman dït, ke dhaman dït ba tɔ̈. Acïn raan kɔɔrku bï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c, or bɛ̈n diɛɛr ë Diŋ lɔ̈ɔ̈m. Na ye raan cï piɔ̈u miɛt, bï naŋ ë gɛm, ke an jɔl diäär ke rou Awulian bï bɛ̈n bei Malaya, ku bï ke kɔ̈ɔ̈c të tui kenë Malaya kënë, ku acïn raan bɔ̈ Diŋ guöp. Kë gɛm ë Diŋ ëbën, atɛ̈ɛ̈u Malaya. The same, okay, ë tök, ë Malaya tök, ke ŋa ku miɔɔc yic. So, ye raan kɔŋ ŋɔɔr lɔŋ gɛm Diŋ, wala raan Awulian, wala raan cï guiir, ke kääc ë tï. Kë tɔ̈u cin ciɛɛm, yen ke tiŋ dït ë Diŋ, ë man Aciëŋ, ku tï ë man Akɔc, aa diäär ke Diŋ Deŋ Acuil ke kääc. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë thaak kɛn ɛn kɔn këde, kɛn abï jam. Ŋɔɔc cï luel wën, ku luel yen Diŋ bï ke cï diɛɛr abï bɛ̈n lueel. Yen abä kɔn lueel ku bä nyaket. Wut Awulian, ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Guest of honor, patron of the day, patron of Hello. Ku jɔl a kɔc kedhie kɔc cï guëër, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ɛn ë cɔl Jacob Diŋ de Deŋ de Diŋ de Akon de Awan. Ɛn ë mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ɛn ë mɛnh nyan Adhiɔ̈ɔ̈k paan Awai. Ku wä ë mɛnh nyan Palɛu Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku panëden ku kuat ë paan Ajaŋ Rɛɛŋ Adhiɔ̈ɔ̈k. Ku panëden Akon Awan Ayuäl paan Kueer. Panëden Maai paan Ayol Adhiɔ̈ɔ̈k. Tiŋ tueŋdï ë cɔl Thara Kuɔl Agɔŋ Duɔ̈ɔ̈t, yen Ajuɔŋ Abiɔŋ. Yen anɛŋ na lam ciɛɛŋ piny ë mac. Tiŋ rou ë cɔl Dorcas Yär Gäi Luɛɛth, yen ë Koc Mapac. Yen Akuɔl Agɔk akï kën, ku Yär akï lɔŋ. Akuɔl Agɔ̈k yen ë ke cïn ë nya thiaak, ë tiŋ thiin abï tïŋ ë cïn ë nya thiaak, ɣɛn ë kuaar. Man. Ɣɛn ë cɔl Akuka. Wek ca tïŋ yen ë cïn. Kënë ke biäk de, biäk de paandï, paanda ka cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wän madhit. Ku wɛ̈t ë ka cä, ku wɛlɛn ca atɔ̈ tënë. Yen raan ë dhïth ɛn atɔ̈ tënë. Wek kɔc protocol, wek MC. Yen akuɛi bäk Deŋ dï looi wädï. Naan yen röt adë yen lëk. Raan ë dhïth ɛn, cïn të bï wek piŋ röt, ayan bï kak ke kɔn jam. Ayan bï piŋ ye lueel ëdï. Deŋ kë ye lueel, ku acïn kë ye lueel. Cak piŋ, na jɔ yen ku na ɣɔn yen jör ke ye yen. Yen kë an bɛ̈i wään baba, ë baai kënë akën ke kɔn ye wään ye wɛ̈tdiɛn. Wek ke diɛt ku ka kën ke kɔn tïŋ ke cï guëër, bï kɔc guëër kë raan tök kë diɛt. Yen ë ba bɛ woi ë dhuëëŋ ë köölë. Kë kën jäl ë piny nɔm. Ke Nhialic pïïr, raan ë kɔc aa ye jäl. Kɔc aa ye jäl. Yen man anɔŋ 96 years old. Cï Nhialic ku ka bï yök leer run kɔ̈k ke 15. Yen kë ba lueel akï, we baai, we cak muɔ̈th arëët, kaman cä we bï la nyuc, we në kɔc keek. Kën abï bɛ̈ɛ̈r, we bï jɔl a bɛ̈n të diëër. Baka. Yen kë ba lueel, ë muɔ̈th, na nɔŋ ɣɛn anɔŋ kɔc cï bɛ̈n ëtënë. Ku ka ye kɔc cï ɣɛn. Ku man raan ë cɔl Adɔ̈ɔ̈r Thɔn Adɔ̈ɔ̈r tɔ̈u tënë, Thɔn Makel. Raan ë cɔl Jaron Deŋ Athoi Galuak Deŋ. We cak muɔ̈th. Anɔŋ raan ë cɔl Biöör Aguën Biöör. Biöör Aguën Col. Yen atɔ̈u tënë. Yïn ca muɔ̈th wään määth. Kɔŋ ŋö wunda we cak muɔ̈th. Kë cï we bɛ̈n, cɔl cä Wulian cï looi. Yen kë ba lueel ë këde diɛɛr. Këde diɛɛr akï. Yen wään thɛɛr. Yen ɛn ye waar wur, na ye wään ke abï rɔɔk tënë. Acie nɔn ya jɔ bɔ̈ rɔɔk tënë wään, lakin ɛn tɔ̈ rɔɔk. Kɛn cï kët aca rɛɛc ayan ba ya ket. Go raan ë cɔl Mabɛny Col, ë mɛnh pan alɛ, go luel ni yïn cak ë diɛɛr. Go luel ë yeŋö? Go luel ë cak ë diɛɛr, nɔŋ kë ca tïŋ. Go luel cï bï lɛ, go luel ë yen cak ë diɛɛr baai, akɔɔr bï määt ë diɛɛr. Cï be gam ë luɛl kɔc thok. Go luel ë cïn cï Nhialic bɛ tuɔl yiic, ee kë wën ye Mabiöör tënë na ye Nhialic, ku jɔl a bishop. Yen ë Nhialic adï në ka cɔl cak. Ye kë cï we tɔ̈u ëköölë, we dhiɛk we cï mac. Nɔŋ kun cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka Wulian cï ke nïm kɔn mar, mïn ë ciɛk piny agut cï man. Ee Nhialic ë kën. Guɔl ë nɔm cak guɔ cak gɔl. Na gal len, ka ca cak. Ke cak diɛɛr aa käŋ ke diäk, diɛɛr ka Wulian, acie diɛɛr ka wuɔ̈r kɔ̈k, aa käŋ ke diäk. Abäk lɛ̈k week. Kë tueŋ, yen acie kën diɛɛr caa wën thɛɛr pan ɛn ka Wulian. Lakin adë të ye pan ɛn ka Wulian, adë të ye kë lɔ waan. Na luelkï yen, ke baai yïn puɔ̈u ke cin. Guɔ lueel an, tënë ka ba tiɛm piny wɛ̈t thii, wek ya tëm adundu. Tënë ka ba jɔ tiɛm piny, yen acï baai bï puɔ̈u wecin. Yen acï bï ke ye lueel, ke cï ke bï lueel ake lɛc Awulian ë kë cï looi, wala ka ba lueel. Yen kë yan ka ba lueel, ë jɔt rɔt min thɛɛr ke Muɔnyjäŋ ku piny nɔm paan ë Junub, acïn kë cï nɔm lääu kan yök. Go jur lɔ jɔt cök, jur cɔl Awulian, ë jɔt cök ke go tui, ku jëk wɛ̈ɛ̈r teem ayak piŋ yï ŋuän ku ŋa ëbën. Go cïï jän de mïth ke Itharel. Yen ka yan lueel, ku luɛl yen jän Awulian bï ke jän giɛm acïn ɣɔn de mïth ke Itharel. Yen rac bɛ tëëk ku ŋuän acak piŋ. Na bï ke paandan ke buk dhiëth ke raan cï Gäräŋ Mabiöör ke mɛnh nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔ Gäräŋ Mabiöör yɔɔt wei, yen ka ye wo tɔ̈c ke ɣööt piɛth ke yiic. Yɔɔt wei ku looi kënë kuɛn cök, ku lɔ Awulian thïn ëbën, ku lɔ Jiëëŋ thïn ëbën, ku lɔ Nuɛɛr ku Door le thïn ëbën. Atiëm en agut cï piny de kööl guɔ la yen kënë we wɛ̈t ka Awulian ë panɛn. Aba lueel ku luɛl yen riɛn de piɔ̈u de Awulian yen ka cie kënë bɛ̈i. Ee kë tueŋ kënë riɛn de piɔ̈u de baai. Acie raan ëbɛ̈n ë cï piɔ̈u, rin raan ëbɛ̈n rin piɔ̈u ku cï bul kɔc ɣɔn cä ë kääc mɛɛc ke nɔm ë wei arin piɔ̈u. Ee tök. Këde rou, yen raan wën thɛɛr ë rɔt kɔc. Acie kë bï yen ɛn ë göl yic tënë caan diɛɛr, yen anɔŋ kë kaar ë tɔŋ Awulian. Yïn rɔt kɔc, yïn rɔt yuun, yïn jäl, ku piɔ̈ɔ̈ny ŋɛɛ, na cä ŋɛɛ piɔ̈ɔ̈ny, ku cï piɔ̈u miɛt, ke ka dhil pïïrdu bï thieei, yen aa thiɛɛi ka kaar tɔŋ wei. Ku thiɛɛi aye lööm ë tɔŋ raan ke ye luöi të cïn e luöi. Akon awan na dhiëth ke tök, awan na dhiëth ke tök, ku akɔc ke tök. Buk dhiëth Diŋ Majöŋ Göl. Jɔ cath däŋ däŋ alɔ bɛ jɔ kɛɛr tëde Diŋ Majöŋ Göl nɔm yï Diŋ thii, ku awan ku ŋa ëbën jɔ bɛ tɔ̈u. Aya luel akë lɔ miɛɛc ŋɛɛr dakic. Aye dɔ̈k yic raan të cïn raan piɔ̈u miɛt. Bï kɔc thiëëc, thiëëc Nhialic pïïr. Këde diäk ke bä jam nhial. Aluɛl ajur de guɔ̈ɔ̈r rɛɛt arëët Awulian. Yen ka ben looi. Ëmɛn am jɔl lɔ diɛɛr yic. Yen ë tïŋ ë MC ye dɔc bɛ̈n. Am jɔl lɔ diɛɛr yic, because yen jur nɔŋ guɔ̈ɔ̈r rɛɛt yen ë ke nɔŋ guɔ̈ɔ̈r rɛɛt ë dhuëëŋ, yen ayï rɔt thany ku jɔ tɔɔr ëbɛ̈n. Ë ye köölë, ke ka cie kɔn ŋööth Awulian ë mat ke pɛ̈i. Yen aluɛɛl ëlë, yen baai ëbɛ̈n amat ëbɛ̈n ë ye kënë yic. Agut cï Junub, ke Nhialic pïïr. Mɛn ë wek dït tääu. Hallelujah. Thank you. Ku le de bar le kën yï de lëŋ de kon amɛt. Pan ë de yï wä pan lëŋ le ka ka nɔŋ tuny de kon. Ye wëŋ cuai wun koke.